dan ini juga hadir pertama kalinya di Indonesia ya. Jadi kedua kali melakukan pemesanan sekarang juga. Oke, waktunya sekarang saya Tanjung mau ajak bermain para pengunjung dari GIAS 2025 yang sedang berada di Glowing Motors. Untuk yang bisa menjawab pertanyaan dari saya, nanti silakan langsung angkat tangan ya. Pertanyaannya gampang banget nih. Siapa yang tahu silakan langsung angkat tangannya. Apakah frasa dari Darion? Kalau dari tadi mendengarkan penjelasan saya pasti tahu jawabannya. Ada yang tahu? Ada yang tahu? Untuk yang tahu boleh angkat tangannya. Bapak tahu? Ini kalau Anda pengen tahu clue-nya, tentunya bisa dilihat di layar besar juga ya. Dibangun di Indonesia untuk Anda. Nah, kenapa nih mobil ini diberi nama Darion? Ada yang tahu? Coba saya ke sebelah kiri panggung dulu ya. Saya kenalan dulu. Mas, kita kenalan dulu, boleh saya ada hadiah kalau bisa jawab pertanyaan dari saya. Oke, kita kenalan dulu, namanya siapa? Renan. Mas Renan dari daerah mana kalau boleh tahu? Dari mana? Dari Jakarta Pusat, oke. Dari Sekolah Putih Jakarta Pusat. Sudah berkeliling-keliling di Glowing Motors? Udah, dari kapan
di luar aja.
belum dijual. To see further. Step into the master's experience with a single sound. Immerse yourself in a color chamber. Crafted just for you. A dazzling design. With the